Ali m baalal, because when you Okay. Ali abaraka, ali abaraka, please, bear with me. Okay, auzu billahi mina shaitan rajim. Well, one second, I'm having some messages here. Okay. Auzu billahi mina shaitan rajim. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahman rahim. M be Mansa Tallaa kontoŋ na, hawma naka, m be Mansa Tallaa tentu la. M be a jayi la kaatuŋ ate meŋ ye n niyo tu m buloo kono fo bii. M be a fo la a ye alhamdulillahi rabbil alamin. Bari fanaŋ, m be n na presidentoo kontoŋ na, meŋ keta His Excellency President Adama Barrow ti. Nte lafita ka naa jaŋ ne n ka diyaamoo meŋ ke, m be naa wo le seneyandi la, aduŋ m be continuer la wo le la. Aduŋ fanaŋ n lafita ka meŋ yitandi ali ye ko Gambiyanoolu, ali muka suloo seletoo je, fo a jiitoo ali ka wo le je. Ali ɲaalu ye tilimbaliyaa niŋ tapaleyaa jamaa le je de. It does not matter a bota mintoo le. Fo a be i la own party le kono baŋ, fo a be other outside le baŋ. I ye a loŋ moo nene maŋ a loŋ ko nte naa naŋ banta n ka n na party la issue fo. A nene maŋ soto. And saying so, wo fanaŋ maŋ audacity dii moo la ka nte judge in my party to say ko, okay, ali ye moolu jamfa, ali be ali jamfa kaŋ na. Nobody can jamfa us. Let me tell you guys that. Aduŋ the person who matters, wo maŋ soŋ tilimbaliyaa la, aduŋ wo nene te soŋ na tilimbaliyaa la. Fo ali muka n na kumoo moyi baŋ? The person who matters, meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna ntelu ye keloo ke fo bii n futata bii la, wo maŋ soŋ tilimbaliyaa la, aduŋ a nene te soŋ na tilimbaliyaa la. Bari tilimbaliyaa meŋ niŋ kaŋo meŋ ka laa a kaŋ, ntolu be wo le bayi la. Naa dati daameŋ, naa foloo daameŋ, naa baŋ daameŋ, m be a dati la wo le to kotenke. Diaspora la kuwo, ali ye diyaamu jamaa le moyi jee. A diyaamoo siyaata. Maimuna la jaabiroo jamaa kono, ali be wo le je la, bari meŋ keta, ali maŋ wo je. Maimuna be a faŋo le seneyandi kaŋ. And she has every right puru a ye a faŋo seneyandi. Niŋ a be seneyaariŋ, moolu ko i be a nondi la, a si seneyaa set. Yala ali maŋ a loŋ meŋ be diaspora, meŋ keta diaspora Congress, bari m be ali so la domandiŋ na jee. Ntolu la Congress wo keta le fo a pareeta. Ntolu la Congress wo, diaspora la true Congress with the majority, wo keta le in December 2022. But we never left anybody behind. Hey, suwo diŋo ka a fo le bii m be ɲoo faa la jaŋ ne, bari wo muka a fo suwo be teyi la le. Niŋ a teyita m bi taa mintoo le, because nte la integrity wo nene te nte so la a la. Nte ye meŋ fo moolu ye, n na meŋ waafi moolu ye, nte ye naa naŋ n ko moolu ye ko n ka a bula le. Wallahi, billahi, tallahi, President Barrow kanoo maŋ ke ntolu ye ko a be palaasoo to le. Billahi, if God can put President Barrow in another body, Ala wo maarii, Ala kana a bula wo position o kono. To show you people how determined and how loyal we are to him, and will forever be loyal. Hadamadiŋ te wo bayi noo la. Ali ka ali be moolu le kamfandi la patiyo kono. N na a fo ali ye ne ko it's not going to work. Lamin Demba be n juubee kaŋ ne, ali a ɲininkaa aniŋ moolu, n na mennu warn in 2020. N ko i ye ko, 2019 and 2020. N ko i ye ali fele ali be keloo la, bari keloo meŋ ka naa naŋ, n ko i ye ali taa, wo le be siyaa la ɲiŋ ti. I ye n ɲininkaa i ko n ye muŋ ne, n ko i ye ko, i ye keloo ke fo a banta, wiinoo be i buloo kono. I ko niŋ i ye luwolu bondi, moolu ka ɲina luu bondi la ali la le. A fele jaŋ, wuloo le ka a fo wulu, n seede be baakoo. Mentally, we are prepared for it. More especially me. Nte ka tara meŋ kono n na moolu ye wo leŋ ko, niŋ ali bota, ali ko ali bota NPP le, wo luŋo i se n block. Ɲiŋ ne mu nte la woo ti. Any day you decide to resign from NPP, you block me straight away because I will have nothing to do with you. Moo la feeroo te nte kamfandi la jaŋ de. Moo la kuriyaa te nte kamfandi la jaŋ. December 2022, biriŋ ntolu ye diaspora congressoo fo, ntolu bee le d'accordta a la. M bee le d'accordta a la mitinoo to. I ye a loŋ a diyaamoo siyaata le. Bari niŋ ali lafita n si a dati naŋ biriŋ Bakara fo Wannaasi. Kaatuŋ kuudeetaalu le faŋo lafita ke la Maimuna la palaasoo la. Waati a be siiriŋ palaasoo to, congressoo maŋ sii. Waati a be siiriŋ palaasoo to, congressoo maŋ sii. Nte be Gambia, Lamin S Demba, a mu chairmanoo ti, a be Gambia. I ye Maimuna la palaasoo taa, i ye a advertise. Biriŋ i ye a advertise waatoo meŋ na, i ko, Memba Jiti le ye safeeroo ke itolu ye ko, ɲiŋ palaasoo i si a ɲini noo. Mennu be palaasoo ɲini kaŋ, biriŋ i ye n approach, i ye a loŋ nte la kuwo niŋ a maŋ diyaamu i ye, samaa fuu. Nte maŋ keeyaa wo la, bari n dankoto n na tooɲaa fo de. Nte dammaa suŋo le be n daa kono teŋ, n maŋ hani n na suŋo teyi foloo. N dammaa le ka taa n na kaburoo kono. Meŋ be labaŋ na, ali na foloo woto baŋ. Wo le be nte niŋ atolu bee dahandi la. Biriŋ i naata n kaŋ, n na meŋ yitandi la ko ɲiŋ palaasoo, a maŋ empty saka ka occupy. Bari niŋ ali interestta, moo wo moo ye right soto le puru ka palaasoo ɲini. N naa find out ko palaasoo ɲiŋ, a ɲanta ɲini la Gambia le as from onset, a ɲanta ke la ɲaameŋ. Because i ye wo le decisionoo dii ntolu la. Back and forward, n ko i ye ko ali ye meŋ ke jaŋ, a te ke la jaŋ bii, a te ke la jaŋ saama, i ye i la saŋ fansuŋ domandiŋ electionoolu ke le. Biriŋ a keta i ko i ye a dii meŋ na, n ko i ye n te a taa la. Ntolu patii diŋo meŋ ka a ɲoŋ patii diŋo taa ka a record, ntolu le te soŋ na a la jaŋ. That person cannot represent us. N naata, n diyaamuta, a keta coocoo jamaa ti. But we all agreed unanimously ko n na congressoo ke. Since diaspora is regional, niŋ regional be taa kaŋ Gambia, ntolu fanaŋ ye n na regional ke jaŋ. I think it makes more sense. N ka a summarize ali ye ne de. Niŋ ali lafita the full story la, let them come. Niŋ i ye moolu maa, the full story and the full-fledged story will come for everybody. Because muɲoo moolu bataata a la le. Ali ye a miira moolu ka maslahaa ɲaameŋ, moolu silata ali la le. The only thing you could do is, ali ye finti, ali ye moolu neŋ. Ali jamaa be ali kono nak, ali buka moolu neŋ, bari niŋ i ye moolu neŋ, ali si taa buloo kosi jii. Ala si ali joo ali keebaaroolu la. Alamaa Ala ye ali joo ali keebaaroolu la. Ali si a loŋ ko kunuŋ nte le niŋ atolu ka kuu loo, kunuŋ nte le niŋ atolu ka kuu ke. Wallahi, ite ko i ka loo puru moo meŋ be nte kajafi la, ite be loo la, i be buloo kosi la wo le la. I la maasiiboo, i ka buloo kosi wo le. Biriŋ n be ɲiŋ keloo jati la, a duuta le de. N ko i ye n na moolu safee, Messenger le, n na moolu safee, n te n na strategy fo la n na opponentsolu ye jaŋ. Fo n taata moo safee meŋ ye a loŋ ko, it's even like, n te lafi diyaamu jamaa ke la because n na feŋ ne safee, n be a tentu kaŋ, ko ɲoo ko ba nte ɲanta ite le tentu la. Ate le meŋ be dookuwo la. N na moo ɲini strategy n ka a ke duŋ waatoo moolu buka haɲi ka diyaamu. Niŋ i taata i la boxoo kono, nte ka a fo i ye ne ko n maŋ a suula moo ye diyaamu. N be ali daani la doroŋ, ali naa naŋ ali be tooɲaa je la ko Barrow be tooɲaa le kaŋ, and I still stand by that. Barrow be tooɲaa le kaŋ. A maŋ boyi moo kaŋ. Bari haasidoolu mennu be NPP, ali ka ali be moolu le nimisandi la, wo le te ke la jaŋ. Ka kaŋo laa President Barrow la, wo le banta jaŋ saayiŋ saayiŋ. Ka kaŋo laa President Barrow la, a banta jaŋ ne because ali lafita a too le tiɲaa la. President Barrow buka a ɲini a la kunuŋ moo la de. President Barrow maŋ a la kunuŋ moo tu jee. Hani a dindiŋo la a maŋ jutu i la. Tooɲaa fo i daa la doroŋ. A daa tan, President Barrow tanoo ye faniyaa fo. Faniyaa foo la a maŋ lafi wo la. President Barrow maŋ moo kii. Nte, anything I wrote and say on my Facebook, I meant it. Billahi wal kitabi. Ali si a loŋ ko n na a mean le, I will never apologize for anything. You know why? Because I'm telling the truth against my opponents or anybody that it happened to be. N buka faniyaa laa moo la. Aduŋ n nene te faniyaa laa la moo la. Hey, moo si faniyaa laa i la le, a te i je la saama, wo ye ke ite la pukoo ti, i ye tu. Kaatu i sii bantoo le bi taa laakira. I nooriŋo. M be a fast forward la ali ye. Moolu agreeta Congressoo la. Chapter 22, wolu le agreeta, astafurlah, chapter, this was 25 chapters. 22 ko i bi taa Congress la, they agreed. Because when they asked us pur n na Congressoo ke Sweden, Lamin S Demba ye muŋ ne fo i ye ko Congressoo ka taa ke Sweden is not a good idea. Ate la miiraroo to as a chairman, he wants to be fair to everybody. Aduŋ ka make sure fanaŋ ko n na fair, most especially the Africans, i la visa issues, i ye a miira ko n na Congressoo ke doroŋ, niŋ m bi naa fundraising ke la, n si beŋ n na fundraising ke. I maŋ soŋ. A ko baayi nte mu chairmanoo le ti, I'll go by the majority. Woto n na a juubee majority ye meŋ fo. Baayi saayiŋ ntolu d'accordta le fo a pareeta. Atolu naata ali ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bari hani saayiŋ bari ali ko n na ɲoo daani. Saayiŋ m be ɲoo daani la le bari I will go by because I represent the people. And I'll go by what people say. Chapter 22 naata wolu ko i bi taa Congressoo la. N na Congressoo ke. Some of them, n te a fo la all de, because nte buka lafi ka moo junuboo soto. Some fintita i ko itolu maŋ soŋ. N ko fine. Ali maŋ soŋ, samaafu, kaatu Congressoo keta le fo a pareeta. Mai ka meŋ fo ɲamboo beŋo. Ayi, tooɲaa loŋ, ɲamboo beŋo, because to represent NPP, what a joke. NPP is a big party. NPP maŋ ke party diŋo ti. Bari, m be ali dahandi la. Puru ka ɲiŋ kuwo sooneyandi. M be ɲiŋ fast forward kaŋ, nte maŋ lafi ka duŋ a la deeply, n maŋ duŋ deeply. Probably we will go deeply very soon. Biriŋ wo keta ntolu na Congressoo ke. I fast forward it to theirs. Biriŋ waatoo meŋ na i ko Demba Sabally wo le taata Sweden, ka a fo ko, ka ntolu debunk, ka a fo ko ɲiŋ is the true and the legitimate Congress. The first and ever Diaspora Congress. Ali i lamoyi jaŋ de. Kumoo buka seyinkaŋ fuloo baayi. Biriŋ a ye wo fo Sweden, moolu ye n kumandi, ntelu wolu dee le nte ka bo Gambia. Luŋo meŋ na ɲiŋ brouhaha naata, wo dee le n ka bo Gambia. N na telefonoo ka kuma le right, left and center. Nte la telefonoo la battery faŋo, hani janniŋ n ka bo Gambia, wo banta naŋ ne. N dunta flight kono doroŋ, n na a charge. I think n ɲanta mennu contact la, n na wolu le contact just before take off. N futata Brussels. Wo fanaŋ be Gambia, n na voice message o bula. Moolu ko i be defect la le, massive defection o, with our chairmans, our representatives from various countries and from various chapters. I ko i be defect la. I diyaamuta. N ko i ye ko ali sabari. Nte la diyaamoo daŋo fele de. N ko i ye ko ali sabari. Ali kana a miira ko President Barrow be ɲiŋ ke la ali la le. I ko haa, President Barrow be ɲiŋ ke la ɲaadii le, a be moolu kii la naŋ, mennu ye a loŋ ko i be ntolu le debunk la. So niŋ a ye ɲiŋ ne choose against us, ntolu, we will resign from the party. N ko i ye a loŋ muŋ ne mu. Ka moo je ka buuɲaa palaasoo je a bulu, aniŋ ka ke buuɲaa moo ti, a maŋ ke kiliŋ ti, nte le a fo. Because nte te a je la presidentoo too ye kuyaa for nothing. Moolu be a too kuyaa la patiyo kono for nothing. Pourquoi nte be soŋ na a la, pourquoi ite be soŋ na a la? Niŋ i ye a tara ite lafita ɲiŋ patiyo la ɲaatoo la, kaatuŋ ate le ntolu la driver ti. Driver, niŋ wo buloo maŋ tara seneyaariŋ, motoo bi taa ɲaadii le? Ali ka a be a buloo nondi la. President Barrow duŋ mu saalihiinoo le ti. Nte maŋ a fo ali kulu tentu de. A mankutoo n ka wo le fo ali ye. Hani nte le naata, n na wo le fo groupoo kono, n ko i ye ko, nte meŋ be ɲiŋ groupoo kono bii, niŋ nte naata nte ko ali ye ko President Barrow le nte kii. President Barrow le nte kii puru n naa a fo ali ye ko ɲiŋ groupe doo i maŋ ke moo kende ti. Ali ye a loŋ ko wo luŋ ne nte ye faniyaa fo atolu ye. Because President Barrow mankutoo maŋ ke wo ti. N na wo le fo n na moolu ye, nte niŋ moo ye deŋ. Tooɲaa fo n teeriyaa, n buka teeriyaa tiɲaa maŋ. Ali tooɲaa fo ɲoo ye. Wo le be labaŋ na. Moo wo moo be ɲiŋ groupoo kono jaŋ, nte niŋ atolu be groupe kiliŋ ne. Atolu ye a loŋ, niŋ n ka tooɲaa le fo, fo n ka faniyaa le fo, suŋo le be n daa. Nte te n na konkoo ke la moo ye kenseŋ. Hani suŋ te n daa, nte kaŋo laa la moo la. Nte maŋ lafi moo kooma kumoo la. N maŋ lafi ka kuma fo moo kooma, n te meŋ fo noo la i ɲaa la. Wo le naa ali ye a miira moolu saŋarata le. Tooɲaa foolaa be teŋ ne. Nte ye ɲiŋ ne fo n daa la. I ye moolu kii naŋ, fo i ye moolu kii naŋ ne fo wolu la ke fo saabutu kesoolu. Ko i ka bula nte le koomoo la. I did not deal with that yet. Ka nte faa neŋ, ka nte baa neŋ, ka bula nte koomoo la. Hey, not within my party. It's gotta be my opponents. But hani nte la opponentsolu, nte niŋ mennu ye a loŋ ko n niŋ i benta, i ye a loŋ i te wo kaa fo la ali ye de. Kaa boobu noonu i te wo fo la ali ye, mennu ye kulubaliyaa ke n na, n na opponentsolu n niŋ i benta Gambia. N niŋ i ye a raas to raas jee. Because m maŋ lafi kalantaŋyaa la. I ye a loŋ m be muŋ ne fo la ali ye. Niŋ ali maŋ lafi moo la, ali fata moolu la. Moo bee niŋ moo bee te ke noo la kiliŋ ti. Bari n danku doo i la side muta, moolu ye n na side muta, moolu la dookuwo ali te wo le ke la moolu ye kensente. Ali maŋ lafi muŋ ne la? N na a fo ali ye ne seetaanoo niŋ Alkuraanoo la kuwo loŋ, niŋ moolu ko ali ye ko, n na dookuwo meŋ ke ɲiŋ patiyo kono, ali ko wo le te fo la. Ali faa se faa dati wo be fo la le. N na a dati dulaa jaŋ ne de. When many were not saying nothing. And I still, I honor my colleagues. Atelu meŋ ye a loŋ ko ali kamfaata, ali ye back seat muta. I will make sure ko ali bee be naa NPP le. Ali bee be naa le. You will come back. You will come back to this noble party. Atolu meŋ ye a loŋ ko ali ye dookuwo ke kunuŋ. Even ite maŋ ke nte la kopo ti, I don't give a toss. You don't have to be my friend. If you believe in the cause that I'm fighting, come join. Come and claim your share. That's about partisan politics. Niŋ ali lafita ka ɲiŋ bankoo je ɲaato, aduŋ ɲiŋ bankoo be taa kaŋ na. Oppositionolu ye a loŋ wolu wo, waati wo waati wolu le si a fo ko ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ. But they know the ordeal. What's the truth? Going back to what I have just said. M be a fast forward kaŋ ali ye. I ye a loŋ, nte la a fo, niŋ i ye a je n ko ali ye ko horoma, palaasi horomariŋo i ye a je moo bulu, aniŋ a ye tara horoma moolu kono, aniŋ a ye ke horoma moo ti, a maŋ ke kiliŋ, nte la a fo. Kaatuŋ ko, siiŋ le keta n na campaign dulaa, is it Sanyang? Demba can attest to that. Demba Sabally, he can attest to that. Biriŋ a keta, nte buka moo kooma kuma. N taata n na a confront. N ko a ye ko, i ye meŋ ke ɲaadii lom? A ko n ye, it's my bad, it's my mistake. Nte mu hadamadiŋo le ti. N na apologize, I have to accept. Fo nte mu muŋ ne ti? Biriŋ a ye a accept, yaara waati a ka a fo nte ye ne ko, nte ka naa meŋ boyi atolu kaŋ, ite moo le loŋ, I have a bigger plan for you. A taata Sweden, a ko m batu n na ɲiŋ maasi. Hey, i ye a loŋ moolu ka n deyi le. I ye a loŋ n lafita ka meŋ yitandi ali la, moo maŋ sila jaŋ. Jamaa be ali kono meŋ ka moolu tapaasi jaŋ, ali be denderiŋ ne biriŋ moolu be i la dookuwo la. Ite be denderiŋ meŋ be a la dookuwo la, meŋ ye ite haaɲindi, ite si wo silandi noo? Ite be wo silandi noo la sila jumaa la? Nte maŋ wo le understand. I don't get this. Hani bii n ka a fast forward ali ye ne. Nte le daa kumata, nte le wo fo. I naata ye, i bulata n koomoo la. I still haven't done with that. I will have to be mentally prepared and physically prepared to deal with that issue. Ite bula la nte koomoo la, a ye i wati. Because m buka wanditaa neŋ. Niŋ meŋ ka sii i la alifaalu la suwo kono, i ka bula i la. Nte te bula la nte ali la. Aduŋ n nene te bula la i la. So woto, i ye boundary le soto. You can do to your own, but not to mine. There's no go area. N lafita ka fast forward kotenke. I have to fast forward this. Sonte waatoo siita le. Ali ye Maimuna je a naata a fintita kunuŋ, ali ka bula atelu la puru ka a neŋ. Atelu si Maimuna bondi noo NPP? Maimuna ye meŋ fo a be a soobee le fo kaŋ ali ye de. Ali te a nendiri style taa, UDP nene maŋ meŋ fo ntolu ye. Ali ye wo fo moolu ye, ali ye a juubee fo m be pusu palaasi la le NPP. Bari kuu nak, President Barrow wo le too te tiɲaa la jaŋ. Aduŋ Maimuna Ceesay ali be fata la a la le. A ye meŋ dookuu, niŋ meŋ lafita ka ke a tee, i taa i ye a dookuu, ko a ye meŋ ke i taa i ye a ke. It's very easy. Go and do what she has done. She sacrificed a lot de. Jee, moolu taata ye kompuloo fo i ka a report social service. Hey, Dukare, please. Socialolu ye a puru a ye fo a diŋolu la. Ali m bula. Ali a bula, ali maŋ a loŋ ali ka meŋ maa. A te possible la. Moo te kamfandi la jaŋ. We appreciate everybody who has joined NPP to bring us success. But we will debunk anybody who wants to bring division into this party. Be rest assured of that. Nobody. will be left, and we will not spare anybody. Demba Sabally naa sii ka a fo President Barrow le ye a kii. President Barrow maŋ a kii, nte le ye a fo, a maŋ a kii, kunuŋ nte le ye a fo, aduŋ bii wo le seneyaata ka a maŋ a kii. Ali i lamoyi jaŋ na, I cannot analyze all of it. But you were recently in Sweden. Yes. To preside over what was supposed to be Diaspora Congress. Diaspora Congress. Yes. As soon as the Congress was done, a senior member of your party, Maimuna Ceesay Darboe, came out to say that, one, that Congress was illegal. The legitimate people were not invited. You went to preside over a sham election. And that committee will not be recognized. That action has divided the party in the diaspora very well. She even doubted whether President Barrow actually blessed, you know, your that mission to Sweden. What is the truth? What do we believe now? Thank you. Look, Mr. Cham, let me... I will not bring the personal things here, but I just want to know whether that was a legitimate move you made. Yes. She did not agree. And that's fine. But I want to make it very clear. Yeah. I have heard or been told about No, forget about the personal one. But let me make it very clear, yeah, that everybody in this country, an adult in their right mind, don't expect me as a cabinet minister leave this country through Yundum Airport to go to as far as Sweden, be there for as long as I was there without authorization. Just go at my own will. Does that make sense to any adult Gambian? It should not. So let's move on. Secondly, yeah. So was the Congress legitimate? Because she was a member of the Congress, she's a member, others were there, you didn't invite them. No, it's not like I did the invitation. The diaspora made the invitation, and they invited everybody, including herself. Everybody was invited. And when I say everybody, I meant everybody, including herself. So, and I wasn't the only one there. I was there with Kebba Madi Bojang, who is the president of the youth wing, National Youth Wing. But you are... No, no, listen. No, listen. You are deputy national president. You are the most senior. Yes. So if you went there... I led the team to go there. Yeah, you are. Did you guys hear? I led the team to go there. Most senior. Yes. So you didn't know that there is a division which you could have worked for. In fact, look, it's not like I don't know there is a division. Yeah. You know there was a division. This team that held the Congress, yeah, there has never been a Congress of the diaspora. Live Congress, there has never been. Okay? We had a Congress here. This is the first live Congress for which we were all invited. And nobody has... You mean this was the first formal one? Yes. The other one was just picking people from... They had virtual Congress or meetings or whatever. So this was the one. This was live, live there. And okay, m be daŋ na, m be daŋ, i ye a loŋ, Demba is already contradicting himself. That was never, okay, this is the first ever. No, that was virtual. Yes, it's virtual, but it's not the embarrassing one. Ko ite taata meŋ attend. Embarrassing one. Because we all know who are the Gambians there and who are not the Gambians there. No offense to anybody who has attended, not being a Gambian, but the faces of the diaspora were not shown. And I'm the least person to be mentioned. We have over 23 chapters, over, I meant, 23 chapters in the diaspora. How many were present? How many were present? And the plans were on since how many months now? You were planning this for how many months? USA moo kiliŋ. Kori kayira, i ye a loŋ muŋ ne mu? Ali kana moolu push. Don't. But President Barrow kaŋo te laa la wo le kaŋ jaŋ. It's enough, it's enough. People were invited and nobody has. Who invited? The committee, the diaspora committee. They have a committee there. Okay. The diaspora committee. They are the ones that did the invitation. I la committee le wo ti. I la committee. Demba la committee ate ye mennu je. I ye a loŋ, you as a leader, if at all you said you are the most senior, ite ye finti naŋ. Demba, nte ye a miira ko, even though you knew, you don't know about this problem. By the time nte naata, nte diyaamuta ite ye, n ye i confront, ka a yitandi i la i ye meŋ ke a maŋ beteyaa. You were apologetic. Ite ɲanta ka a loŋ wo le la ko, oh, woto my next move, let me be careful. Because not for me, because nte te moo faa la, n te moo soodi la kaba kono. But you can do it for the party. end for yourself. Because patiyo la ɲaatotaa mu ntolu bee la ɲaatotaa. Niŋ i ye patiyo kanu nuŋ, i be peace le taamandi la. And I went to honor the invitation. And you went with the blessing of President Barrow. Well, I don't want to go there, but I'm just going to make it. I mean, they are saying that you didn't have his blessing. Okay, let me make it clear. You said that's not possible. You said that's not possible. You couldn't have gone without his blessing. That's what you just said here. Well, so Maimuna was wrong when he said President Barrow could not have blessed your journey. Well, let me make this thing. So now it's clear that Barrow Let me make this very clear. It would not make sense to any genuine For you to go. adult Gambian that I will leave this country, fly from Look, I will not even go there because Maimuna ye wo seneyandi le. For an adult Gambian to know that any cabinet minister to leave that country, obviously the president have to know that. But do not stain the president ka a fo ko wo le ye ite bula, puru ite ye taa moo doolu bayi patiyo kono. That's it. Puru ite ye taa moo doolu bayi patiyo kono. President will never say that. He will never say that to Maimuna. Even though a si a loŋ ko ɲinnu be wrong-ndiŋ ne, but President Barrow will never say to Maimuna ko, ite ye taa ɲiŋ doolu bayi patiyo kono. I know him. And many of you knew him. A maŋ ke a mankutoo ti. A te moo bayi la patiyo kono. Aduŋ, hani a si a loŋ ko BBB laalaa, ɲiŋ mu n na kelelaa le ti. Bari a te taa a fo i ye ko ite ye taa ɲiŋ doo dooyaa. A maŋ ke wo moo siifaa ti. And let this be clear for everyone to understand, because we need to set the record straight. Presidentoo, puru ka a too tiɲaa jaŋ, wo le ɲanta baŋ na. Because i ka muŋ ne ke, i ye taa i ye kuu wo kuu fo meŋ diyaata i ye. Because the president cannot come out and say, okay, this is true or not true. Moo bee le capable-ta. I ye finti, i ye ŋa wahali la ne. Moo bee le capable-ta. Bari niŋ i ye a je moolu muka a ke, especially, more especially palaasoo be ite buloo kono, i ɲanta ka i la kumoo i ye a measure, meŋ be patiyo maakoyi la. Let's go. From Yundum Airport, go to Sweden, do what I did there, live on Facebook, come back, just like because I wanted to do it. Why will I have placed on, and I would have just gone and just do this, just out of the blue. Maimuna said there were people who are rebellious to their committee that was there, the diaspora committee. I don't want to. No, no, no. She said there were people rebellious, but coming to validate them, you become a rebel leader in the party. You are splitting the party. She said. Look, you see, call you a rebel. Even if a Gambian chicken, a chicken that has a voter's card and is supporting NPP, I will never go to social media or on a platform like this to attack. I will never attack anybody. You're not attacking. You are But you empower those that are attacking her. That's the double standard. You empower people who attacks her. You are clarifying. I will never attack anybody, regardless of what they say about me. No, no, you're passing. You're passing. I don't want to bring it. You're passing, but you're passing. And that's fine. Yeah. I just want to make it very clear that I went and witnessed. The Congress was organized by the diaspora. I see. I was invited just like everybody else, and I wasn't there alone. The president of the youth wing was there. So is it, like, accidental? You were supposed to be the leader. So she We didn't even go on the same flights. There we go. I think I will leave this here for record's sake. Because i ye a loŋ muŋ ne mu, niŋ a ko I led the team from the beginning, and now we don't even go on the same flight. Fine. Kuwo doolu bi jee n te a fo la because ntolu te muroo bondi la, buloo bula n konoo kono naafara, until and unless you push us. Then we will do that wholeheartedly. But the same time, not just doing that, ka make sure ko tooɲaa wo le be sabati la ɲiŋ patiyo kono. Nobody lafita ka diyaamu moolu le mennu be kamfariŋ. Not only those that want to resign at this moment. Kuwolu be, we will sort things out, inshallah. Niŋ a diyaata Ala ye. Bari atelu meŋ ye a loŋ ko ali kamfata. Nte la Facebook o, I remember somebody was laughing at me, saying ko ite la Facebook o has just turned to a birthday ceremonial place. N ko i ye ko, maybe you don't understand how you manage people. Hadamadiŋo, fo i si a engage. N be tooɲaa kaŋ ne la de. I ye hadamadiŋo tu jee doroŋ, you will lose your people. Badaa badaa politikoo te ke noo la, because you know why? Dookuu time wo le be keriŋ. Ali wo tu nna oppositionolu buloo kono, wolu ye a need le. Niŋ itolu ko politikoo te kuntu la, itolu le wo need, bari ntolu ye dookuwo le need, kaatu ntolu le nna mansa sindi, aduŋ mansa be dookuwo la, woto ali nna bula a nooma. I used my Facebook to make sure ko nna membersolu i kana caari n buloo kono. Let them see themselves within the party. Nothing else. Doo bi jee, time faŋo buka tara jee. I ka wo ke niŋ struggle, but to appreciate them. Nte te moo appreciate la bii, saamaŋ ko m maŋ i appreciate. I ye a loŋ ɲilu ye jamfaa jamaa le siti ntolu kamma. Wallahi ɲilu ye jamfaa jamaa le siti ntolu kamma. Bari ali si a try, bari ali te ntolu malundi noo la wo. Wallahi ali be a try la, ali te m malundi noo la. Biriŋ m be a dati la, ali be denderiŋ ne, most of you. Yo, sorry, chairman. Yeah, okay. Abaraka. Ali te m malundi noo la. Biriŋ m be a dati la, ali be denderiŋ ne. Ali ye kaŋo laa moolu kaŋ ko Hamat Jite, ntolu ka wo le faasaa. Biriŋ ali ye wo fo doroŋ, I had to laugh because n ko ali ye ne ko ali a fo ko nte le ye a londi. Lamin, Chairman Demba, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara, Ɲiima, kontaan. Tana te. Bari, Chairman Sojaŋ domandiŋ doroŋ na ɲiŋ dulaa daanel. Ali ye kaŋo laa moolu la ko n ka Hamat Jite le faasaa. Atolu ɲoŋ kaafiroolu. Biriŋ m baa ye wuluu nenemaa je. Bari ali la naafikiyaa, nte ye a loŋ ne ko a ti taa hani jaŋ niŋ jaŋ. Kiliŋ, a maŋ ke tooɲaa ti, fulanjaŋo. Ali ka a fo meŋ ye pour ali ye meŋ na attention soto. I ye a miira atolu ye President Barrow loŋ? Atolu maŋ President Barrow niŋ a la kunuŋ moolu teemoo loŋ. He will never joke with it. Ali ye kuwo bee try. Nte taata nna moo kalantaŋo moyi le bii. Bari n ka a kolo ko nna moo doolu je, nna moo doolu naata interview la TV to, i maŋ soŋ Hamat attack la. Next time, i be a fo la, i ye n too fo, i maŋ n too fo, I will come after you. I ye a loŋ, I went after you meeting dulaa. Nte bota meeting dulaa, m maŋ Hamat Jite meŋ maa, a ko, haa, bari i ye a loŋ meŋ ye i la interview tiɲaa, wo le, i maŋ Hamat maa, ite ɲoŋ, wo le naŋ ka atelu ɲoŋ moo farantambuloolu, atolu le lafita n na patiye tiɲaa la, nte le ye a fo, a maŋ fo n fee. Patiye, niŋ muŋ na na biriŋ ali ye n semboo soto, biriŋ UDP be ntolu jatati la, biriŋ somandaa fo tiloo boyita. Muŋ na na ali maŋ finti naŋ ali ye naa moolu maakoyi? Muŋ na na ali maŋ ɲiŋ konkaaree jusoo soto? Muŋ na na ali maŋ finti naŋ ali ye naa, ali ye ke moolu ye nendirilaa baa ti? Ali a korosi, moo wo moo hani niŋ i te kuu kiliŋ. N ko Hamat Jite fintita le a ye a fo ali ye ko a niŋ ntolu maŋ a soto, feŋ te, muŋ ne mu. Biriŋ incident keta jaŋ doroŋ, ali a juubee friend, hani Facebook aniŋ jumaa le mu friend ti? A ye nte unfriend. Bari nte ti taa n na Hamat neŋ, naafikoolu le mu ali ti. Because i ye a loŋ muŋ na na n ko n ti taa n na a neŋ? Nte kunuŋ moo, kunuŋ n te a fo la i ye jam, bii n ka naa a fo i ye i finta le. N te a ke la. N te a ke la. Nte la integrity le maŋ soŋ a la. Niŋ moo wo moo ye a ke n na, n na a tu i buloo kono, wo mu i la haajoo le ti. You are destroying your integrity. Kunuŋ ite ko, Ɲiima, i ye a kofi muŋ? Hamat Jite, i ye a kofi muŋ? Bii i ye naa naŋ sii i ko maanu. Nte be wo ke la muŋ ne la? Nte niŋ ite la personal issue te a tinna, nte ye finti ite kamma. N na feŋ fo, n maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Fo atolu maŋ a loŋ ko misilimeyaa tunkuŋo faŋo ɲanta foloo la wo le to. Ali maŋ a understand. Misilimeyaa, a tunkuŋo ɲanta foloo la wo le to. Ka tooɲaa fo, meŋ be keriŋ. Nte niŋ Hamat maŋ a soto ɲaa wo ɲaa jamaa baalu kono, bari billahi hani ali ye muŋ ne ke, n na ali tentu, n na ali jayi. N ko moolu bota ntolu la patiyo kono, i taata patii doo to. Niŋ moolu ko i be i maa la, n ka dende hani kabi n ko moo te i maa la, i ye a loŋ ma wayi. I ko i se muŋ ne fo wuloo ma, bari a la ɲiŋ koyi kesoo, ɲiŋ kese koyoo, i be wo tu la a buloo kono le. I ye dookuwo le ke patiyo ye kunuŋ, aduŋ n te soŋ na fuufalitiyaa, i ye kumoo doo fo i ye meŋ maŋ ke soŋo ti. Nte la integrity le maŋ soŋ a la. Ali ko, ali kana a ko kunuŋ ite ma, nte be kele la, n be finti la, n be keloo ke la n dammaa. Nte be meŋ fo la, ite maŋ wo dundi nte daa, bii le de ko nte la foori kumoo ite kana wo. Next time nte ye taa interview la, i ye a fo n ye nte be meŋ fo la. Ite taa, i te a fo la n jaŋ na. Chairman seeta bula duŋ kaatu n ko, n ko n be lafita jii la nuŋ juuna le, bari let's continue. No problem, let's continue. Because m be sundiŋ ne, n ko m be a time kaŋ ne to go down and before suntewo, but carry on. A baraka baake. No, thank you very much. Literally, just briefly, n fanaŋ, I just landed at the airport from a mission. N futata le ŋa notification o je ko you are online about the diaspora issue. But bituŋ ko i faŋo ka a fo ɲaamiŋ, cokoroo ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Okay. Diyaamoo siyaata le, bari niŋ i naata a jiibee, kuu doolu be jee, a kummaayaata le ŋa wolu fo ɲoo ye, a ye seneyaa, a ye koyi moolu la. As the former chairman of the diaspora, kuu maŋ tara keriŋ miŋ anunta nte la. Anduŋ it's rather disappointing. Niŋ i ye i lamoyi honorable minister la, a ye miŋ fo, wo lem virtually komiŋ diaspora congress maŋ ke diaspora, congress keta diaspora. Nte le mu nuŋ NPP diaspora chairman o ti. I represented the umbrella body of the diaspora at the launching, and I speak on behalf of the entire diaspora. Bari miŋ taata ke jee diaspora la problemoo ti NPP, wo lem moolu ye i la personal problemoo le naati naŋ, i ye a dundi NPP diaspora. Moolu ye problemoo le migrate from the Gambia, minnu ye a loŋ i tabita within the Gambia, i naata i ye a dundi diaspora. Wo ye taamaɲaa koleyandi m bulu nuŋ baake. And I'm on record ka a fo ko, ali ye ali la personal problemoo miŋ soto, ali a dandi a be daa wo daa. Diaspora is not part of it. Thank you. Thank you. But a ko, you know, ma ye a fo ɲaamiŋ, you know, NPP diaspora, ntolu be advocacy start la nuŋ waatoo miŋ na, a koleyaata nuŋ baake le. Wo time o miŋ, moo miŋ ye a loŋ ko ye seat soto ka UDP face, ka a yitandi a la ko ntolu niŋ President Barrow lem. Wo maŋ ke moo fuuriŋ ti de. Wo time o le kesoo niŋ munkoo ka sii. Ntolu maŋ sila Yaya Jammeh la sako na ko UDP. Bari niŋ tooɲaa naata NPP fo naŋ doroŋ, n maŋ tara sila la ka tooɲaa fo de. Politikoo, n maŋ tara politikoo la, because I'm holding a diplomatic portfolio. But as the former diaspora chairman, I think it's incumbent ŋa naa ŋa a fo moolu ye muŋ ne keta. Ɲiŋ keloo maŋ ke kele kuta ti NPP diaspora. Problemoo miŋ be jee, kabiriŋ there was a political council, there was no communication between the executive minnu be diaspora aniŋ party on the ground. Because political council miŋ be jee, puru ye moo represent jee, biriŋ ye approach ko, there is a bridge. Puru ka wo bridge gap, ye ɲiŋ ne fo ko, puru nte faŋo chairman o ye ke political council member ti. The reason they give me, a be koleyaa la le, baawo Lamin S Demba be Angleterre, and the meetings are not done virtually. Bari n si moo ɲini miŋ ye a loŋ ko a be ke la bridge between the diaspora, NPP diaspora, aniŋ party executive. Ntolu le bota jaŋ, nte le ŋa delegation o lead, n taata State House, n niŋ president o siita, n niŋ a kacaata. Ŋa request olu miŋ bee landi, a ye i bee fulfill. Thank you. Ate le naata Maimuna Ceesay Darboe tomboŋ, ka a ke NPP diaspora executive o ti. M muruta naŋ ne within 2 weeks le wo keta. M be jaŋ, information o fintita. Biriŋ a fintita, n ko, ŋa problemoo miŋ landi president koto, it seems ko he rapidly acted on it. But now this bridge will be gapped. But nte la fintoo faŋo ka Maimuna congratulate wo luŋ na on my social media, wo keta doolu bala dimbaa le ti. I ko muŋ na ŋa wo ke. I was blindfolded, not knowing ko there are personal issues at the time, minnu ye a loŋ wolu keta wolu mayi niŋ wolu teema le, but wo grievances be wolu kono le. Naata miitinoo ke le. Wo meeting dulaa to, moolu miŋ ye ɲiŋ Sweden fenkoo kurukuru, i be jee le, I don't want to name names. Bari itolu le ɲiŋ ne fo ko haa, hani president faŋo maŋ semboo soto itolu ti NPP. So president te moo impose la i kaŋ. Nte Lamin Demba muru ŋa a fo President Barrow ye ko, a ye miŋ dii n na i faata a la, n ko i ye ko baluu be jee, saayaa be jee, n te a ke la. Parce que ntolu le taata ŋa problemoo landi a koto, ko ɲiŋ ne mu n na problemoo ti, and a ye a solve le, case closed. Niŋ miŋ maŋ lafi a la, write a petition and send it to Banjul. Ŋa a miira i be wo miitinoo to. Yeah. Aniŋ nte te, yeah, wo telephone meeting o, yes. Thank you very much. I wasn't in the back. Ŋa ɲiŋ ne fo i ye ko niŋ miŋ maŋ kontaani, i la reason o safee, you petition the president. Muŋ na a ye wo ke, bari nte maŋ wo semboo soto. Baawo ntolu le taata ŋa problemoo landi a koto, aniŋ a ye moo le appoint. At that point in time, there was no NPP executive member miŋ ye a loŋ ko he was elected. Everybody was appointed in one way or the other because nene maŋ congress ke, it was a new party. Wo be ke la waatoo miŋ na. Okay, wo ye naa ke, i maŋ moo doo la question ɲininkaa among all the NPP executive members. Kaatu hani niŋ a maŋ ke nte ti, nte, I was elected. But even the seven regions in the Gambia, wo position at the time, chairman o moo te jee miŋ ye a loŋ ko i ye elect. Apart from me in the diaspora, I was elected. It was done virtually at an election where I was not even expected ko I would be even nominated for ka ke elected ka ke chairman. But niŋ party be wo le ɲaama, party kutoo lem. Why do you have a problem about somebody's position miŋ ye a loŋ ko wo is nominated as any other person? Thank you. Tooɲaa tilimbaliyaa starta jee le to. And you know I stood my ground. Ka a fo i ye ko, ali ka miŋ request nte te a ke la. Moo bi ke so i naa, i ye i la soor feŋo seyindi a la ka jutundi a faŋ na, kaatu nte ŋa wo je wo le ɲaama. Ko n te a ke la. What is the motivating factor? Labaŋo la wo naata ko i na ko personal issues minnu be on the ground. Bari saayiŋ, put yourself into the shoe. I ye complain o fo le, maa i buka naa n na executive meeting o join. Moo miŋ ye a loŋ ko i ye a appoint, ite finta i ye a benduŋ fitinoo la. I ye a loŋ ko you have already set an obstacle. Thank you. That being the factor faŋ, you know, niŋ maa i buka naa meeting o to, ntolu ŋa a loŋ ne muŋ ne be jee, because niŋ a naata jee to, wo group wolu be jee, a be ke la problem o. But ka kumoo sutiyandi doroŋ. Congress miŋ keta December, when I was appointed as the deputy ambassador in Spain, obviously I know, you know, I was holding a political position. There is a conflict of interest. And I know I cannot continue as the chairman for the diaspora at the same time holding a political position, ka ke diplomat as a civil servant. But as the chairman, it's incumbent upon you to preside, upon me to preside over a smooth handing over to the next chairman. Even when that process starts, a lot of things, minnu be a loŋ ko be jee, they think that I was continuing to seek for the chairmanship. I'm a legal mind by profession. I know that these two positions cannot go. They cannot go. But then, nte party ye bula la, nte buka kuntuŋ ŋa bori. I will make sure that I presided over a congress miŋ ye a loŋ ko moolu la feŋ miŋ ne be wo le tomboŋ na, and I hand over and I go on to perform my duties, my new role. Kabiriŋ a keta, a tara diaspora group fula le be jaŋ. I ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. When I mean group, wo lem WhatsApp group. N naata wo group fuloo bee cancel, ŋa kiliŋ yele. Just in the sake of sanity at the time. Bari janniŋ wo ka ke, nte be Gambia, out of the entire positions minnu ye a loŋ ko a bee be NPP kono diaspora, how many positions? A siyaata le. Ite mistakenly, i ye maa i la position o taa, i ye moolu taa, i ye kiliŋ, i ye nominate behind the chairman while I was in the Gambia. N maŋ naa from diaspora. Because kabiriŋ ŋa appointment o soto, n taata nuŋ Gambia le before proceeding to Madrid here. But niŋ tiliŋo te jee, niŋ tiliŋo be jee, nakaroo te jee. Moolu miŋ wulita out of the old executive miŋ be diaspora, ite ko i ye Maimuna la position o taa, i ye moolu nominate already, i ko wo lem congress ti. Fo i ye moolu elect nte faŋo kooma. Thank you. At the time, party position o miŋ ye a loŋ ko, it was inwardly created, not even in the diaspora. And the condition attached to it, you have to be in the Gambia. Because that's the reason why I asked the chairman, n maŋ tara wo position o to nuŋ jee to, to be at the executive council. Wo le la i si a je ko infighting miŋ be Mai nooma, a maŋ ke bii ti, a meeta le. Thank you. Minnu be a ke kaŋ, i maŋ channel of communication understand. Mai naata meeting o la, a maŋ naa, Mai be nuŋ jee to to represent the NPP diaspora. I am the communication point. Niŋ meeting o keta miŋ keta, I channel it to him, to her rather, and she passes it on to the party. So administration of the diaspora was under my purview here. Mai is a link, is a bridge between the diaspora and the party executive. I ye moo ye wo le ɲaama, i ye moo groom jaŋ. Niŋ n taata meeting o la, niŋ n d'accord ta miŋ na, itolu dammaa le taa, i ye group, ɲana muru na i ko haa, ntolu ŋa a ɲoo, we're gonna back out. Several times. A bee te fo la, position o miŋ ye a loŋ ko is a position of leadership. Obviously, you know, it comes with some secrecy. I will not divulge into those things. Absolutely. Ɲiŋ is held healthy in a way. It's healthy fo ɲiŋ siifaa le ke patiyo to. Tooɲaa si fo, we move on. Bari m be ɲoo boŋ bayindoo le bula la. I la problemoo miŋ niŋ a keta i niŋ moo teema personally, go and strike it out. A bondi patiyo la kuwo kono. Ŋa taa. Niŋ nte niŋ i ye problemoo soto, nte naa, nte batu la fo NPP meeting dulaa, ŋa niŋ i la personal agenda n ka i bayindi wo la. Wo maŋ ke tiliŋo ti. Wo mu silantuŋ maaɲaa le ti. I niŋ a ye miŋ deŋ, ali taa ali ye a fintindi banta. Niŋ ali maŋ beŋ noo, ali ye taa kiitiyo la. But ɲiŋ problemoo, this was the main issue in the diaspora. People have their grievances and they want to settle scores within the NPP executive in the diaspora. Thank you. This was one of the key factors, and it was difficult. A ye n deŋ nuŋ baake because ŋa a loŋ ne ko, ŋa a loŋ ne ko at the time, what I was able to put together, niŋ ŋa n siŋo bo a kaŋ, ɲiŋ ne be ke la. And I know that. But ite n seedeyaa ɲiŋ ma ko n keta moo le ti miŋ, I'm very patient and I'm very, very, very careful. Kabiriŋ i ko ɲanta tara Congress la, m be jee to le, Mam Bajik le ye n call, Mam Bajik. A ko n ɲe ko NPP, I invite formal information na ko NPP in the executive are going for their first Congress. Niŋ a tara a si beteyaa puru i niŋ diaspora ye a ke alongside. Bari i ye a loŋ wo la ɲiŋ ma, nte buka lafi moo la miŋ ka kuma fuloo ke. I later found out ka a fo ko Mam Bajik ka diyaamu nte ye le, a ka diyaamu ɲiŋ group doolu fanaŋ ye. From there on set, ŋa muŋ ne fo a ye, n ko a ye ko Mam Bajik, I don't want anything in orally. Miŋ wo be ke la, a safee ye a ke ɲaamiŋ. A fanaŋ naata ke victime ti, kaatu i ye a fanaŋ victimize. M batu le, ŋa a loŋ wolu bee be keriŋ. Wo le la nte ko a ye ko, I don't want anything, you know, orally. I want everything to be communicated in written. Wo le taata start. But at the same time, I know that he was playing a double standard. You understand? M be taa kaŋ wo le ɲaama, n ko a ye ko that's a good idea. Because at the end of the day, niŋ patiyo bee la Congress ke la in December, woto m be a ke la, ntolu fanaŋ is good. Diaspora ye a ke alongside with them. As a region. To ensure komiŋ executive wolu be tomboŋ na, they could be put into the party executive and we move on. I si a je fanaŋ na terms of office, they correspond and concurrently run together. I think that was a good proposal. Ŋa group o to naata ŋa a fo jee to. Ŋa kacaa le fo m pareeta, hani ɲiŋ miŋ branch of ye a boycott. At that particular meeting, i maŋ a fo ko i be taa ke la. As usual, i menta, i taata i meeting ta, i naata muru naŋ 3, 4 days after. I ko itolu be diaspora ɲiŋ boycott la le. I ye reason o miŋ fo wo lem, they want the Congress in a form of a musical jamboree, i be Wally Seck le naata and all what not. I know ko wo kodi te i bulu. It's gonna be practically impossible, and it's not even reasonable. Ŋa a loŋ ne it's not reasonable. It was just a dilly-dallying tactic so that i be Congress ɲiŋ delay la ɲaamiŋ. Ŋa respond miŋ fo, ŋa a miira i ye a je, on consultation with all of you at the executive. Ŋa ɲiŋ ne fo, it's not viable. One, the resource is not available. You cannot bring, ali te jaloolu naati la noo jaŋ, tubaabuduu jaŋ, ali ka ali yewolu joo le, ali ye i la hoteloolu joo, ali ye i la domoroolu ke, alitolu ye a miira ko ali be muŋ ne bondi la noo wo to. It's practically impossible. Secondly, it's a congress. Delegates has to be selected across all the chapters. Wolu doolu be jee minnu ye a loŋ ko chapter miŋ joko Angola be ɲaamiŋ, Mozambique, miŋ joko Dakar be ɲaamiŋ. Wolu visa restriction because they are not dual citizens like me and you. Mauritania, Libya. You understand? So, i niŋ visa restriction o be wolu kaŋ. Is it fair? I ye Congress ke banku to daamiŋ ye a loŋ ko wolu te i la ticket o saŋ na, i ye naa i ye candidate o select ko i te i lafita a la ɲaamiŋ. N ko i ko that's not fair. If I'm going to preside over a congress, ntolu naata ɲaamiŋ, ɲiŋ executive o fanaŋ be naa wo le ɲaama. We are going to conduct it virtually because that's how I was elected and it works. And nobody has objection to it. Biriŋ i bota wo to i ye muŋ ne fo, i ko haa, information is late. When in actual fact, there was 9 days to go to the congress. I naata mutu ko itolu be a boycott la. N ko fair enough. I will go with what the majority says. Ŋa position o bee nullify, including my position as the chairman ko, a maŋ soto koteke. We are going into the congress. That's what happens. And it was open for everybody to vie for it. M be jee, some of them, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ Sweden feŋko group, i ka n kili duuma ka a fo ko, kana ɲiŋ correction o condemn, n ko on what grounds? Nte mu ɲaatonkoolu ti, majority ye miŋ fo, n niŋ wo le be taa. I don't have a say in it. My role into this is to make sure that a fair congress happens and we move on. We presided over it virtually, control executive kotoo ɲaata ɲaamiŋ. We voted, and the executive was set. They decided that they boycotted. Fair enough. But pur Demba ye a fo ko Congress maŋ ke diaspora, that is wrong. That is misleading. Diaspora Congress o keta le in December. Very misleading. 18th, virtually. Anduŋ niŋ i naata a jiibee, it is a Congress miŋ ye a loŋ ko the executive are selected across the board, from Africa all the way to Asia, ka naa Europe. 22 country chapters participated in it, and they selected their candidates across the globe. Wo le keta. So just to clarify this, Nyima, I just flied in, but to be honest, I've been going around. You know, I was on important missions. Chairman, you go now because now you have just, oh, okay. M be commentoo le juubee kaŋ. Atelu meŋ ye a loŋ ko, nte ŋa ɲolu bimbato ne wolu bula jee foloo. Okay, Nyima, before I go off, one thing I want to send this message, especially to the oppositions. This is normal. This is normal. NPP is a young party. You understand? We have never tested water. Things like this are perfectly normal. Don't misinterpret this as our weakness. But let them not misinterpret this as a weakness. Okay, thank you. This is not a weakness. This is healthy. But ntolu maŋ ke party, Mbadu. Ntolu maŋ ke party ti miŋ ye a loŋ ka ɲoo faa duuma, ka a fo ŋa baadee, ŋa kaburu kofoo. Niŋ i ye a ke, miŋ maŋ a ke, m be finti la ŋa tooɲaa yitandi i la. This is how we are. Thank you. Exactly. We are not underdogs. We are not underdogs. Niŋ tooɲaa be fo la, we bring the dirty linens, we iron it out and move on. Thank you. That is what NPP is based on. We are different from UDP when it comes to that. And this is perfectly normal. And also, i ye a loŋ nte tolu danku la, i ye a loŋ i be siiriŋ ne ka a fo ko, ali naa naŋ jaŋ. Nte, ɲinnu maa, i ye a loŋ i ɲanta ka moo study le. You have to study someone because m maŋ a miira they know some people, wolu la caliber be ɲaamiŋ. La ilaha illallah. N ko i naa bota jee kam. NPP mu party kutoo le ti. Every stage of the way is a learning process to us. Chairman, i be muŋ ne fo la Congress la. So, as a party that has rapidly gained popularity, you expect such things to happen. That is very normal. Thank you. But don't take it as our weakness. Niŋ ali balanta wo la, ali ŋa futa 2026. Ali be a je la miŋ be ke. Thank you very much. N ko, before you go, Chairman, yes. What advice would you have for those that are relaxed, more especially those that did tremendously well during our campaign and during our struggles? You understand, our struggle times. What would you advise them? I'm aware of the public opinion around, you know, people are, you know, somehow discouraged and, you know, they threaten to even leave the party based on this issue. It shouldn't be that. This is very normal. You know, like I said, NPP is a new political party that has rapidly rose to popularity and came and built a margin that is, you know, unprecedented. So you expect such things to happen along the line. The road cannot be always smooth, but it should be handled. It should be handled maturely among ourselves, I mean. You know, ɲiŋ UDP, ali la karata wo to. Niŋ miŋ ye sii jee, i se a loŋ i la daa siyaa le kula, bari ali la kuusee, ali kana futuu bankoo kono. Chairman, so, but, Chairman, so I will not normalize some of these behaviors, though, because this is unacceptable and it should not be even accepted in our society. Because no, the way forward, Nyima, is the executive to take a standpoint on it and clarify issues and we move on. No, this is the only way forward. This is the only way forward. Never delegated Demba Sabally to go and debunk other people, most especially the majority. But i ye a loŋ nte lafita meŋ fo la, my question there is, it's going towards those people mennu ye a loŋ ko n na members olu lom, n ŋa a je i jusoolu bota le. Haa, wo buka bayi, but let them exercise restraint. Wo buka bayi. No, these are, you understand, i ye a je ko. This is well before the diaspora problem. N na moolu meŋ ye a loŋ ko jamaa le kamfaata, even before the, i ye a loŋ, the massive defection, Ala maŋ tanka la, ali maŋ kuluwa billion billion dundi la niŋ wo teema. Meŋ, you know, after this diaspora saga. But comme n ka daameŋ fo i ye, n na moolu meŋ ye a loŋ ko i be kamfaariŋ, relaxed, and then, like, we need to engage them. We need to keep engaging. Hadamadiŋo mu hadamadiŋo dammaa le ti. Let's engage them. Niŋ i ye dialogue, Tooɲaa kaŋ, because nte buka, you don't have to be my friend. You do not have to be my friend. You do not have to be, like, close to me. But let's believe in this cause. Most especially President Barrow la cause. Nte de, nte daa tanoo meŋ keta kasoo ti, aduŋ a keta ite faŋo ɲaa la n na audio meŋ bula ka moolu yaamari ko President Barrow te moolu jamfaa la, aduŋ a maŋ ke wo moo siifaa ti, wo le keta nte daa tanoo ti. Ka n neŋ, ka n koo moo bee neŋ. But that's another day. Nima, i ye a loŋ a bee be ɲaamiŋ, democracy lem. And niŋ a ye a tara a maŋ ke wo ɲaama ko, kabiriŋ President Barrow faŋo ye decision o taa at the party level. And I'm happy ko wo ka ke bii. Nima, m bota system le kono, Yaya Jammeh la partiyo, wo ye si moo appoint, ite ko la i ka a fo ko Yaya Jammeh maŋ semboo soto ka wo ke. But wo bee keta diaspora. Wo ye a yitandi la le ko the type of leadership qualities, the type of leadership qualities, you know, President Barrow ye meŋ soto. It's very healthy. Niŋ ate muɲata noo wo la. Ntolu fanaŋ, I believe ko we should look it on that ground ka a fo ko meŋ kamfaata. Ali ŋa a loŋ ko democracy, ɲiŋ ne ka mature. You understand? A ka mature noo teŋ ne. Ɲiŋ ɲoo saboo wo buka bayi, it's healthy. At the party level, let us be seen to be democratic in that way. Moo bee buka soŋ noo moo la, moo bee buka i like noo. When Lamin S. Demba was the chairman, not everybody liked me. Exactly. And I know that. But regardless, I work with everybody. Absolutely. President Barrow meŋ faŋo mu president, there are people in the party minnu ye a loŋ ko bii, wolu ka loo le a ye tara a ye bo jee puru itolu be a la palaasoo taa ɲaamiŋ. Democracy le be wo le ɲaama. This is what we got. So we can have our differences, but when it comes to the party's thing, ali ŋa n na wo different o landi side, ŋa party la interest juubee, we move on. Kana i la kuru nooriŋo miŋ ye a loŋ i niŋ mooyaa soto banta, i ko i be naa wo taa la le, i ye a sumpu n na party kuru paanoo kono, i ye a kuu jee. This is the problem. Ali ŋa jamfa wo la ŋa taa. Anduŋ ɲiŋ problem be diaspora, it stems from that. That's where it stems from. Absolutely. So, fo ŋa ke muɲa, ŋa muɲa ɲoo ye, niŋ i taata kooree to, i ka doolu tara i ye siti i siŋo la, doolu ye nuŋo soo, i ye doolu siti i siŋo la. When I was the chairman, that's how I see people. You are aware of meeting o doolu ka intense ɲaameŋ, ite ye a kalamuta. Exactly. Behind wolu ka a je le ko hadamadiŋolu maŋ kaaɲaŋ, n na sondomoolu maŋ kaaɲaŋ, ninsoolu doolu miŋ ka siti tuloo la, wolu niŋ minnu ka siti siŋo la, jikoolu maŋ kiliŋ. This was my principle. This why I was able to, sometimes, ite ka a loŋ ne faŋ, I felt, you know, a kuu te jee i buka miŋ fo n kaŋ. But leadership le be wo ɲaama. Leadership be wo le ɲaama. Absolutely. N jikita ko NPP will come out of this saga very strong, very strong and coherent. A baraka baake. Thank you very much. Thank you. Chairman, thank you very much. A baraka baake i la ɲiŋ contribution o la, a importanta baake le, puru ka meŋ yitandi n dookuu ɲoolu la, n be meŋ yitandi la NPP diŋolu la. Let me be clear here. Maimuna Ceesay, wala wo maŋ hani jiijaa le 1 second. Hani 1 second. A maŋ jiijaa, something is flying on my head. Yeah. A maŋ jiijaa even 1 second. A maŋ wo le jiijaa. 1 second. A maŋ wo le jiijaa. So niŋ misaali fee ka a tapaasi, aniŋ ka kuma fuuriŋo fo a ma, thinking ko wo le be a jiijandi la. But anyway, maybe perhaps ali maŋ a la history le fanaŋ loŋ, ali taa a la history ɲininkaa, a la political history. Ali taa a ɲininkaa. Hani kunuŋ faŋo a ye meŋ dii, a ye domandiŋo le dii de. That is just the tip of the iceberg. I ye a loŋ meŋ, ali n na tooɲaa fo n na move on, niŋ tooɲaa maŋ fo move on buka ke. Tooɲaa le foloo be fo la. Tooɲaa, wo le foloo be fo la. I ye palaasoo je, a kana moo toora. Palaasoo je, palaasoo, a kana moo toora fo i ye a fo i be moolu domo la. Surtout daameŋ joori ti jee. Bari nte le ye a fo bii, kunuŋ, aduŋ bii m be a fo la le. Niŋ ali ye ɲiŋ maaɲaa ke nuŋ, biriŋ i be moolu baa neŋ kaŋ nuŋ, UDP be dimbaa yele kaŋ moolu kuŋo kaŋ. Doni nuŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. M barimmaa la kuwo lom, m bemba Dramé, France. A la audio taa ko, biriŋ kuluŋo be baa teema. Biriŋ kuluŋo be baa teema President Barrow niŋ a la UDP nkoolu ma. A ko waatoo aniŋ ka NPP loo a maŋ ke kiliŋ ti. N be daŋ na ali le wo le to, niŋ ali lafita ka wo audio fahaamu, wala ka a loŋ muŋ ne be jee, ali taa a ye audio meŋ bula, ali ye taa a juubee. NPP diŋolu, n be ali yaamari la, n be n faŋo yaamari la. President Barrow be diyaamu la le. Bari n si ali dankeneyaandi ko President Barrow maŋ Demba Sabally kii, a maŋ a kii bii, a maŋ a kii saama. N si ali yaamari wo la, n si n faŋo yaamari a la. A maŋ a kii bii, a maŋ a kii saama. Ka sara moo la ka a faa jaŋ ne, aniŋ ka moo kii jee, a maŋ ke kiliŋ ti. Atelu meŋ be n lamoyi kaŋ nak, President Barrow will never, a nene te moo dooyaa la ali kono. N be ali daani la. Aduŋ hani bii n be seyi la, n be wo daaniroo le ke la ali la. Moo la kuu kana a tinna atelu ye a fo ali be bo la ɲiŋ NPP kono. Ala le ye Maimuna ke ɲiŋ palaasoo to. Kaatu Maimuna, ali ye a moyi la, jamfaa jawolu le sitita de. Jamfaa meŋ ye a loŋ ko hani bii wo le be taama kaŋ, wo le ye a tinna i ko i be moolu nondi la by force. Ala maŋ a la meŋ nondi, i te wo nondi noo la. Ala maŋ a la moo meŋ nondi, i te wo maarii nondi noo la. Gambiyanoolu, ali n ka kala suloo sele jiitoo je, ali kala a seletoo fanaŋ juubee baŋ. Ali suloo, ali a seletoo juubee baŋ. Niŋ i be moolu tapaasi la, moolu be deyiriŋ. Fo ɲiŋ interviewolu meŋ bee keta. Because Sidi Njie la interview is to go and debunk Maimuna. A ye opportunity le use jee. Demba Sabally fanaŋ wo ɲoŋo. Fo a ɲanta ke la wo le ɲaama. Atolu lafita Maimuna ye deyi. Pourquoi? Atolu ye wo landi mintoo le? Maimuna is running an institution as well, or a regional body of NPP, which is the diaspora. So niŋ ate ye diaspora nkoolu taa ye ɲaatonkayaa, wolu ye naa naŋ threaten meŋ naa soto, a tuloo bo wo la. Je, a ka moolu je ka ate faŋo dundi. A ɲaa maŋ meŋ je a tulu maŋ kulu. Ali ka a kana finti a faŋo seneyandi, a si a faŋo seneyandi bii, a si a faŋo seneyandi saama. Atelu meŋ ka a fo ko a maŋ ɲaŋ na finti la. Nendiroo nak, no problem. The door is open again. You can go and insult us. You can go. Maŋ ke problem. This is free. Bari wallahi, moo wo moo ka i ɲaa tiliŋ la ka i neŋ, a be a faŋo la. A be a faŋo la. Because a ka bo daameŋ niŋ a ka baŋ nuŋ jee. Nendiroo ka bo daameŋ niŋ a ka baŋ nuŋ jee, moo te feŋ soto la. Woto a ka bo daameŋ, i maarii i ka a bondi, a ka bo daameŋ, a ɲanta a ka tu wo le to. Ite meŋ ka moolu neŋ, a ka tu i koto le. Tooɲaa fonteeriyaa muka tooriyaa tiɲaa. Politikoo, we need to be sincere, we need to be truthful, aduŋ kana ke personal entity. This is an institution. It's not a personal entity. Aduŋ n ɲanta wo le fahaamu la, n ɲanta wo le understand na, aduŋ n ɲanta ka wo le loŋ. Niŋ nte la kuwo maŋ dii i ye NPP kono, do not take it out of me. President Barrow juubee baŋ. I niŋ wo le ka taa. As long as nte maŋ naa naŋ using the name of the president, using the name of the party to satisfy my own egos, then you are okay with me. And you should be okay with me. Bari ali hakiloo tu de. Kunuŋ ali ka buloo kosi mennu ye, bii ali ka naa ali ka i neŋ. You are destroying yourself de. I ye buloo kosi moo ye bii, kunuŋ, bii i ka a fo a ye ite ɲoŋ moo fuuruŋo te keeriŋ. Ali ali la integrity juubee baŋ. Ali ka kala bula moolu la, ali ka i neŋ. Aduŋ moo ti naa naŋ, i ka a fo nte ye ko, te taa kaari neŋ. Fo ite ɲaa le maata. Wala na meŋ ye a fo n ye. N ko i ye a bula audio to le, i ye m maa la meeting dulaa le. N ko i ko ali la ɲiŋ farantambuliyaa, atelu le lafita NPP tiɲaa la. Kaatu nte la interview, fo n na Hamad Jite maŋ a je, ma Hamad, ite mu ite la business wo le ti. Kunuŋ ite niŋ meŋ be siiriŋ party kiliŋ, i be a too diyaa la. Bii ko i ka taa wo le tiɲaa, ite si a fo nte ye nte be meŋ ne fo la, n maŋ ɲaŋ na meŋ fo la. Fo kunuŋ biriŋ nte be n na dookuwo la, ite le a fo nte ye n ɲanta meŋ fo la. Finti naŋ i ye a fo kotenke, n bi naa, I will come after you. Because n ŋa a fo ali ye ne, naafikiyaa, wo muka patiye samba. I muka moolu dooyaa patiye kono. I ye a make sure, i ye a expect ko i be moo soto la le. Hadamadiŋo muka handle wo ɲaama. Hadamadiŋo needs to be handled with care and with honesty. I ka hadamadiŋo samba niŋ honesty la. Atolu President Barrow maŋ ke meŋ ti, bari m maŋ ite blame. Because i be a kata kaŋ ne puru niŋ i ye duŋ ɲoo la, kaatu wo le woto. Maybe i maŋ a kata, i lafita le daŋ ko doroŋ, moolu ye a fo ko niŋ i dunta ɲoo la, i ye taa audio dii, i ye a fo ko haa, n na ɲiŋ ne fo a ye, wo le ye a tinna, i bee be kabudu kiliŋ ne. Bari i ye a loŋ wo le ye a tinna i naata i ye ali bee tenkereŋ, n ko ali ka ntolu le jamfaa. Wala ali ko ali lafita ka, ali ye jamfaa siti ntolu le kaŋ ka ntolu nondi. Ali labanta noo kono, bari i ye a loŋ, naafikoo be wo le ɲaama. Hani i ye a malundi wuliyaa fo la, ate ka continuer le doroŋ. Ali ali hakiloo tu. Ali fata moolu la. Moolu maŋ ke kiliŋ ti, ali fata moolu la. Ali fata moolu la. Aduŋ ali be fata la moolu la le. Ɲiŋ diyaamoo a te jamfa la. Nte be diyaamoo kaŋ diasporanoolu le, kunuŋ n na kumoo mu meŋ ti, bii m be wo le fo la kotenke. Ko President Barrow nene te atolu jamfaa la. Wallahi, President Barrow nene te ali jamfaa la. President Barrow muka a la kunuŋ moo tu jee. A muka a la kunuŋ moo tu jee. Aduŋ n lafita ali ye wo le understand baake. Ali ye a fahaamu, ali ye a understand baake. A muka a la kunuŋ moo tu jee. Woto m be ali bee tentu la, m be ali jayi la, because nte ye suŋo le ke, m maŋ hani suŋo teyi properly, n na jiyo dammaa le miŋ. Ɲiŋ diaspora problemoo nak, meŋ ye a loŋ ko i maŋ a fahaamu, i maŋ kuu loŋ jee, i daa bondi jee. Niŋ i lafita ka feŋ loŋ jee, kuutiyelu ɲininkaa. Kunuŋ ali te a fo la moolu ye malaayikoolu, bii ali ka naa a fo le ko buwaalu le mu i ti. I faŋo juubee baŋ, you have a problem. Kunuŋ i be buloo kosi la moo ye, i be a fo la a ye ko malaayikoo le mu i ti. Bii ite ka a fo i ye ne ko buwaa le mu ite ti. I maŋ subu jaa daa kono. Ite la integrity juubee baŋ. M be ali daani la, atelu meŋ fanaŋ be kamfaariŋ, my colleagues, either i niŋ nte be kuu kiliŋ ne baŋ, either you are close to me or you are not close to me, fine. It does not matter. Come back to NPP. Kunuŋ i believe ta cause meŋ na, meŋ mu President Barrow ti, he is still the same. He will never change. And that is the very reason why some of us are still following him and will forever be with him. N lafita ali ye wo le fahaamu baake. Ɲinnu mennu ka kaŋo laa President Barrow la dina daga, a be baŋ na le pak. Ka taa ka kuwo ke, niŋ i naata i ye kaŋo laa presidentoo la ko, presidentoo la a fo, baawo i ye a loŋ ne ko hani a ye i kumandi a ye i dooyaa. Niŋ a ye i kumandi buŋo kono, a ye i dooyaa, moolu te a loŋ na, i ye a fo mennu ye banta, wolu te a loŋ na ko i ye ite dooyaa le. I ka a fo le ko, nte la haajoo jaarata le fo a pareeta. Ɲiŋ ne be baŋ na. Ɲiŋ ne be baŋ na. Ali si hakketu baake. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Moo wo moo ye ɲiŋ patiyo kanu,